Azul fell-awen, tiyessetmatin, ay yessetma. Ass-a d ass yesɛan tazal di ddunit, acku temlal tasa d way tirew. Ass-a tazeqqa teččur d imeɣnasen, teččur d ineɣmasen, teččur d imusnawen. Ma iwali umdan tadukli yecban ta, ulac d acu ara d-yini. Bon, qui je n'ai pas l'habitude de parler akka en public, neɣ kra, mais ça y est, ça m'enchante bac ad hedreɣ. Alors, nekk ad ken-d-iniɣ, regardez. Ma yella leḥsabat ay txeddem akkit akka-yini pour 5000 dollars, on multiplie ça par 90, on a 450 000 nwen. Nekk ma la je serai le premier à vous donner les 5000 dollars nwen. Et commencez à travailler. Akken qqaren Leqbayel, ulac am tidet. Kullec ad twalim, ulac tuffra. D irgazen-agi iḥruren i d-yefkan tirebbi i usenfar-agi n la télévision. Tanemmirt-nwen. Mexluf Ayt Waɛli, Ayt Waɛdiya, Yazid Zennuc, Ṣaleḥ Swami, Murad Itim, Zuhir Ɛekkuc, Ḥusin Seḥnun, Racid Begnan, d At Ɛli Uqasi, Riḍa Ɛemrani. D acu yessefraḥen? Nekkini, nekk d ilemẓi, d acu yessefraḥen deg ugraw-agi? Myal yiwen seg wanisi-t. Nejmeɛ-d akk tamurt n Leqbayel. Tizi Wezzu, Bgayet, Tubiret, walamma ila Lburǧ, Sṭif d Ǧiǧel. Lḥaǧa daɣen i yessefraḥen nekk d ilemẓi, xaṭer nitni akk meqqrit, d yiwet n tɣawsa. Ass-a, agraw-agi d yiwen n ugraw yesɛan azal mliḥ. Iwacu? Nekk ɣur-i, d ilemẓi. D agraw. Mkul wa d acu n tikti i yesɛa di tsertit. Alors, bonjour tout le monde. Un mot en kabyle qui sera suivi en français. Azul fell-awen. Tanemmirt-nwen imi d-truḥem i wakken ad tḥeḍrem i leqdic-agi i d-nhegga f usenfar n tiliẓri n TQ5. Ay yilin i leqdic idles n teqbaylit. Ad tefk i kul yiwen awal. Wa tili tin ay yefken amkan ameqqran i tmusni akked usteqsi i wayen yellan di tmurt n Leqbayel neɣ deg umaḍal. Iqbayliyen neɣ Izwawen d tajumma n tudrin i mu d-zzin idurar n Ǧerǧer, n Ṣumam d Biban, i yesɛan isem n tmurt n Yiqbayliyen, i d-yezgan deg Tefriqt Ugafa neɣ Tamazɣa. Iqbayliyen d aɣref ameqqran deg Tmazɣa mbeɛd Icelḥiyen. Iqbayliyen d nutni i d-yefkan amur ameqqran n yimeɣrasen neɣ wid yemmuten ilmend n timunent n tmurt n Lezzayer. Imḍebbren n tmurt-a yeǧǧan tamurt n Yiqbayliyen tuɣal d annar n umennuɣ ɣef tmagit tamaziɣt deg Lezzayer, wala deg Tefriqt Ugafa s umata. Iqbayliyen tura ur llan ara kan deg tmurt-nsen, tamurt n Leqbayel, maca zedɣen di yal tamnaḍt n tmurt n Lezzayer, am Wehran akked Lezzayer Tamaneɣt, akken daɣen i llan di tmura nniḍen am Fransa d Kanada. Nesḥassef nezzeh imi seg zik ayen yeǧǧan idurar n Yiqbayliyen d abaraj mgal anekcum n yidlsan d tutlayin nniḍen, tura kecmen-d igenwan-nneɣ s wudem n les satellites i aɣ-d-izzin. S waya, ula d imeḍqan ibeɛden n tmurt n Yiqbayliyen akk tiɣermiwin, idelsan d tutlayin n umaḍal, ladɣa taɛrabt d tefransist, ufan imeẓẓaɣ akked wallen deg yixxamen-nneɣ. D akken ahilen n tilivizyuwat i yal taggayt n tmetti taqbaylit, acemma acemma bdan ad ttekksen ameḥḥun ameslay d yidles aqbayli. Lejdud-nneɣ ssawḍen-aɣ-d tameslayt akked wazal n teqbaylit s wallalen i sɛan. Tura, deg useggas-a n 2017, allalen n useḥbiber ɣef tutlayt d yidles aqbayli ur yelli ara d ayen nniḍen mebɣir tatiknulujit neɣ titiknulujiyin timaynutin. S tilivizyuwat s tuget akked ufares adelsan iǧehden, d annect-a kan i d amḥaddi ɣef tutlayt-nneɣ i wakken ad tidir gar tutlayin nniḍen n umaḍal. I wannect-a merra, nesbedd-d ayen ay ikecmen deg umezruy, wagi d asenfar n tiliẓri taqbaylit, isem-is TQ5. D tin ad yesnugmun, ad yesnernin tutlayt d yidles aqbayli. D tiliẓri ay yettwaxedmen i twaculin tiqbayliyin anda ma ttidirent, di tmurt n Leqbayel neɣ akkin ugemmaḍ deg tmura tiberraniyin, ladɣa di Fransa, di l'Europe, deg umaḍal s umata. Malheureusement, aujourd'hui, ce rempart est dépassé par les ondes et les signaux électromagnétiques émanant des centaines de satellites qui envahissent l'espace kabyle. C'est ainsi que, jusqu'au fin fond du pays kabyle, toutes les civilisations, les langues et les cultures de la planète ont trouvé un auditoire. Des programmes destinés à toutes les catégories de la société kabyle, doucement mais sûrement, contribuent à changer, pour ne pas dire effacer complètement, la culture et le verbe kabyle au sein de son propre peuple. L'occupation de l'espace médiatique et audiovisuel, combinée à une production culturelle abondante, sont un minimum requis de nos jours pour défendre notre culture. Pour toutes ces raisons, nous avons pris la décision historique de lancer ce projet d'une chaîne de télévision dont la mission est la promotion et le développement de la langue et de la culture kabyle. La télévision TQ5 sera une chaîne généraliste destinée à un large public et aux familles kabyles essentiellement en Kabylie et dans la diaspora. Maintenant, résumons la situation autour de la nouvelle chaîne télévision en quelques points. D'abord, il y a en ce moment une attente très importante de la part de la communauté kabyle en Kabylie, en Europe et en Amérique du Nord, de voir une chaîne qui parle d'eux et pour eux. D ass meqqren, d ass meqqren i teqbaylit, imi d-nessaweḍ anda ad d-nini nezmer ad nesɛu tiliẓri, tilivizyu taqbaylit. Taqbaylit mačči d ayen nniḍen. Tura l'audiovisuel neɣ tiliẓriyat akked l'internet d allalen iɣelben akk ttawilat s ixeddmen i iǧehden. Tura ma twaliḍ akka kan, d ccɣel, yeɛni, c'est un très beau projet, weḥda, igerrez. C'est un projet daɣenni qui est ambitieux. Llan akka isenfaren yellan, umi nwala, neḥḍer-asen, mi wagi lḥaǧa meqqren mliḥ mliḥ. Ferḥeɣ aṭas axaṭer ad tenfeɛ mliḥ taqbaylit, u ad tenfeɛ mliḥ tamurt n Leqbayel. Lprojet-agi kana d lḥaǧa i yeɣlayen aṭas, aṭas. Rriɣ-asen tajmilt aṭas i werbaɛ-agi kana i yeqqamen yis. Acḥal ayagi kana Leqbayel anda ma llan bɣan ad sɛun awal, bɣan ad sɛun un canal d'expression, anda ad nehder s teqbaylit, anda ad naweḍ ad nini d acu i nella, ad nesnerni taqbaylit-nneɣ. C'est à encourager, c'est un porteur d'espoir. C'est extraordinaire ce que l'équipe-nni, acu i d-xedmen akkit. Et maintenant, il faut qu'on soit derrière parce que weḥd-sen, je ne pense pas que ça va être facile, mais ils sont déterminés. Cukkeɣ ulac aqbayli yettɛuzzun taqbaylit-is ur nebɣi ara ad yesɛu tiliẓri n teqbaylit ay ihedren f uqbayli, f teqbaylit, f tmurt n Iqbayliyen. Tusma, isenfar am igad-agi, tiktiwin am tigad-agi, nezmer kan ad nili yid-sen, ad sen-nmudd afud iǧehden i terbaɛt-agi, wakken ad teddu ar zdat.